Mejuah-juah man bandu kam kerina, Mamre si mehamat i ja pa pe kam ringan i bas paksa enda. Tole ka kita banci makeken waktu ras kesempaten, lako ikut kita muat bagin, lako banci merenungken Kata Dibata si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Jadi, sope denga ipeseh kami kerna Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngikuti PA Mamre, si pindo gegeh man Tuhan, gelah banci i bas merenungken, ngangkai, bahkan makekenca i bas geluhta ipengasup Dibata kita. Mari ras kita ertoto. I bas Kam nemani geluh kami, la kami lupa ngataken bujur, Tuhan. E maka paksa enda ipakeken kami me waktu enda, lako banci merenungken Kata Dibata, erbelas kerna kebenarenNdu, Tuhan, si jadi palas kegeluhen kami. E maka Kam si mbereken pemeteh man kami kerina, gelah kepentaren sorgawi si ibereken Kam man kami ngasup kami makekenca i bas kegeluhen kami. Enda me pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus. Kami reh ngataken bujur ras ertoto man baNdu. Amin. Kata Dibata sebagai palas i bas kita ngelakoken PA Mamre i bas minggu enda, mari sibuka erpalasken kitab Lukas pasal 2, ibenaken i bas ayat 41 seh ku bas ayat 52, iogeken kami kata enda man banta kerina. Bagenda katana. Yesus sanga anak-anak i bas Rumah Pertoton. Tep-tep tahun orang tua Yesus berkat ku Yerusalem guna ngerayaken Wari Paskah. Kenca umur Yesus 12 tahun, berkat ia teluna ngerayaken Wari Paskah bagi biasana. Kenca dung perayan e, mulih ia, tapi Yesus tading i Yerusalem. Orang tuana la meteh kerna si e. Iakapna kin Yesus sangana erdalan ras kalak si nterem si mulih i Yerusalem e nari. Kenca erdalan sada wari e maka idaramina ku kade-kadena ras teman-temanna. Perbahan lalap la ia jumpa, e maka mulihken Yusup ras Maria ku Jerusalem ndaramisa. I bas wari si peteluken, idapetina Yesus kundul ras guru-guru agama Yahudi i bas Rumah Pertoton. Ibegiken Yesus pengajaren guru-guru e, janah isungkunna pe. Janah adi nungkun guru-guru e man baNa, mamang ate kerina megi jabapna si dem kepentaren e. Orang tuana pe mamang atena ngidah ia, jenari nina nandena man bana, "O anakku, engkai maka bagenda perbahanenndu man kami? Aku ras bapandu enggo ndarami kam alu aru ate." Erjabap Yesus man bana, "Engkai maka idaramindu Aku? La kin itehndu Aku arus i rumah BapangKu?" Tapi la iangka nande ras bapana kai si ikatakenna e. Jenari mulih ia radu ras orang tuana ku Nasaret. Ibegikenna kata orang tuana. Kerina si enggo jadi enda itimbangken nandena i bas ukurna. Yesus pe reh belinna dingen reh tambahna pemetehna, janah reh tambahna pe ngena ate Dibata ras manusia man bana. Enda me pengogen Kata Dibata sebagai palas renungen i bas kita ngorati Kata Dibata i bas PA Mamre enda. Janah sebagai palasta ngerenungken kata enda, ibabai kita arah temanta i bas minggu enda, emkapen, "Aku arus i rumah BapangKu." Salam sehat man bandu kam kerina Mamre. Mamre kekelengen kami i bas Tuhan, i ja pa pe kam ringan, si tetap ikut bergabung ras kami i bas YouTube enda. Lako sama-sama kita erlajar bage pe mempersiapken dirinta lako ikut kita ngelakoken PA Mamre i bas minggu enda. Arah tema si ipeseh man banta enda, ate kami ibabai kita lako banci rukur ntah pe mbuat pokok pikirenta erpalasken bahanta enda lit dua si menjadi bagian si ibahas kami i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Sada emkapen, pentingna pendidiken ntah pe pengajaren spiritualitas man anak. Tujunna gelah banci menentuken kualitas kegeluhen anakta i tengah-tengah kegeluhenna. E maka pokok pikiren si peduaken si ibuat kami i jenda emkapen, dukungen kai nge si banci silakoken gelah anak si nguda muat bagin i bas pelayanen gereja. Sada hal poin si pertama ndai pentingna pendidiken spiritualitas. Memang labo hanya pendidiken spiritualitas ngenca penting man anak-anak. Tapi enda sebagai dasar lako banci nuduhken uga enda pemahamen anak e, uga enda kegeluhenna, mengerti kai si ituntut Dibata i bas geluhna, ras uga ia ncidahken sikap kegeluhenna i bas matuhi undang-undang Dibata. Jadi, i bas kita memahami pentingna pendidiken spiritualitas man anak-anakta, tentuna sebagai keluarga, kita enda kerina i bas keluarganta harus sada pengenenta bahwa keluarga itu adalah salah sada institusi si cukup penting ingan generasi muda, ntah pe generasi bangsanta nggeluh. Jadi i bas keluarga e me, i bas kegeluhenna, sikapna, ras kerina bekal si banci ialokenna i bas keluarga, tempat pendidikan yang utama dan pertama, banci enda si optimalken pemakenna alu payo. Jadi i jenda peran serta keluarga ntah pe orang tua memiliki tanggung jawab si cukup mbelin i bas membekali para generasi mudanta, gelahna i bas keluarga e menduduki posisi yang sangat penting untuk mempengaruhi perkembangan pribadi anak-anakta. Jadi guna mewujudken hal enda, sada hal si harus sieteh, kai kin si ibutuhken anak-anakta e, gelahna i bas pendidiken i tengah-tengah keluarga e, la hanya enda kita ibekali, tapi anak-anakta pe terakap berguna man bana arah pendidiken si ibereken kita ku tengah-tengah kegeluhenna. Jadi i bas sada paksa kami pernah membaca sada artikel si menurut pendapat daripada Bapak B.S. Sijabat, bahwa i bas perkembangan ntah pe kegeluhen anak, salah satu adalah dia sangat membutuhkan kasih. Kasih enda ntah pe kekelengen harus idatkenna i bas jabu sebagai sada hal membentuk dirinya, karakterna, kepribadinna, i bas ia ngaloken kekelengen, tentuna ia pe ibekali lako banci ndalanken kekelengen. E maka si peduaken nina, anak itu sangat membutuhkan rasa percaya diri. Guna banci membangun rasa percaya diri i bas kegeluhenna, i bas jabu e ibereken sada kepercayaan, lako banci anak e ibereken ruang ras waktu menunjukkan dirinya siapa dia dan kai hal-hal si banci sibereken dukungen gelah rasa percaya diri itu terbangun dari keluarganya. E maka rasa harga diri. Anak-anakta enda dia butuh harga diri. Harga diri yang dia wujudkan di dalam hidupnya butuh dukungan ras perhatian ras bimbingen i bas jabu. E makana aktivitas untuk membangun enda pe kerina idatkenna i bas jabu. Rasa aman e pe sangat dibutuhkan oleh anak. Bahkan kebutuhan religius yang berorientasi kepada kebenaran Alkitab, ntah pe pendidiken spiritualitas enda harus idatken anak i bas keluarga. Enda mungkin banci palasna Ulangen 6 ayat 2 seh 9. Jadi pentingna kebutuhen anak-anak bagi si kataken Pak Sijabat enda, enda kerina la banci lang mereka dapatkan itu dari keluarga mereka. Jadi arah kerina kebutuhen-kebutuhen anak e, i jenda me kita sebagai orang tua, uga kita menjadikan keluarga kita itu sebagai sarana untuk membangun kai si ibutuhken anak-anakta e, gelahna kualitas kegeluhenna pe semakin baik i bas ia ndalani kegeluhenna. Jadi arah enda me ibabai kita bahwa perkembangan anak la terlepas i bas peran serta orang tua i bas pebelin-belin ia, i bas merawat, bahkan mendampingi dia i bas kegeluhenna. Enda me pentingna pendidiken e siterapken i bas kegeluhenta. Jadi hal enda enggo ilakoken Maria ras Yusuf. Lako banci enda iterapkenna pendidiken si penting ngikutken tradisi kalak Jahudi, lako banci mpetandaken undang-undang Dibata e man Yesus. Enggo iterapkenna enda pendidiken e man Yesus, seh makana i bas tahap demi tahap perkembangen Yesus enda, ibabaina kal Yesus e, seh maka i bas kebiasaan-kebiasaan agama pe harus kepeken dimengerti oleh Yesus, gelah banci i bas ia ndalani kehidupenna ke depan. Dia mengerti siapa dia di hadapan Tuhan, dan dia mengerti apa yang harus dia lakukan untuk memahami dan hidup di dalam Tuhan itu sendiri. Enda me teridah i bas keluarga Yusuf ras Maria. E maka si peduaken, tentuna bagi kata kami ndai, dukungen kai si banci silakoken gelah anak-anak si nguda muat bagin i bas pelayanen gereja. Dasarna dukungen si ibereken kita man anak-anakta, kita belajar daripada teks Alkitab si jadi renungenta i bas PA Mamre enda. Sada hal si ilakoken Maria ras Yusuf emkapen membawa anak mereka ikut dalam perayaan-perayaan keagamaan. Mereka tidak pernah ketinggalan. Ibabana enda i bas perayaan-perayaan si la banci la ilakoken setiap tahunna, termasuk i bas perayaan Paskah. Jadi ketika Yesus enggo umurna 12 tahun, ia ikut beserta dengan rombongan ikut i bas perayaan-perayaan keagamaan enda. Berarti i jenda tanggung jawab sebagai orang tua, dukungenna emkapen, dia menunjukkan sikap dari dirinya bahwa dia paham apa yang harus diterapkan dalam dirinya, bage pe man anakna i bas menghargai ras ikut muat bagin i bas perayaan-perayaan keagamaan. E dukungen si pertama si ilakokenna. Si peduaken, si ilakoken keluarga Yusuf ras Maria emkapen kesempaten lako banci mbaba anak-anak e, lako banci ibaba ku Jerusalem i bas perayaan-perayaan keagamaan, la terjeng enda merayaken perayaan keagamaan e ngenca. Tapi kesempaten ikut guna banci mbaba anak-anak i bas perayaan enda, i jenda me anak-anak ipejumpaken ras rabbi-rabbi kalak Jahudi, gelah rabbi-rabbi e notoken ia, memberkati ia, mengajari mereka. Jadi kesempatan untuk orang tua ini tidak hanya secara seremonial ia maba anak-anakna, tapi kesempatan enda me ia mereken, menyerahkan anak-anaknya untuk dibimbing dan didoakan agar mereka mengerti akan pengajaran-pengajaran agama i bas kegeluhenna. Enda dukungen si ilakoken Yusuf ras Maria. E maka dukungen selanjutna erpalasken teks enda, e mekapen. Uga ia enda membiasakan diri untuk terlibat mabai anak-anakna ras rombongen kalak si nterem. Seh maka i bas si enda siidah si pertama kai kap ndu si terjadi. Ketika Yesus sudah terlibat dalam pengajaran-pengajaran oleh rabi-rabi kalak Jahudi, tutus kel atena. I bas ketutusen atena enda, tambah pemahamenna, bertumbuh dia dalam pemahaman dan perlakuannya sebagai orang yang sudah menerima pengajaran akan Tuhan. E maka ketika enggo seh masana mulih, ternyata Yesus tidak ada dalam rombongan. Secara manusiawi orang tua akan kecewa, bahkan marah pe banci. Enggo latih akapndu perdalanen bage dauhna, ternyata Yesus tading denga ka Yerusalem, mulihken denga ka ku Yerusalem. Tapi mereka, walaupun latih kel akapna, siidah uga akapndu nina Maria, "Uga maka bage bandu man kami ras bapandu, nakku," nina. Artinya, pernyataan orang tua ini membangkitkan kesadaran seorang anak tentang kekhawatiran orang tua. Tapi kai si ikataken Yesus? Emkapen i bas ayat 49. "Engkai maka idaramindu Aku? La kin itehndu Aku harus i rumah Bapangku?" Berarti tidak sia-sia apa yang dilakukan orang tua terhadap anaknya, memperkenalkan Tuhan itu bagi dia, seh maka anak e paham bahwa dia harus ada di rumah papanya. mendengarkan ajaran, bahkan memberikan argumen-argumen pernyataan atas pemahaman dia tentang siapa bapanya itu. E maka i jenda teridah dukungen si ibereken Maria ras Yusup man Yesus. Dia belajar paham tentang apa yang sudah terjadi atas diri anaknya. Enda sada persinget si mbelin man banta selaku orang tua. Kai nge enda dukungen si banci sibereken gelah anak-anakta si nguda muat bagin i bas pelayanan gereja? Bawa mereka, libatkan mereka, bukan hanya dari segi kegiatan-kegiatan melibatkan diri mereka, tapi i rumah e, kita sebagai orang tua harus memberikan pemahaman kepada mereka agar perayaan-perayaan tah kegiatan keagamaan kai si lit i tengah-tengah gerejanta, bukan keikutsertaan dalam kegiatan e si penting sibereken man bana, tapi inti pengertian daripada kegiatan keagamaan e harus kam kepeken sikataken man bana. Gelah i bas ia terlibat i bas kegiatan e, la hanya membereken dampak dia bisa melakukan, tapi dia merasa bangga dan meriah ukurna, dia bisa melakukan satu hal yang terbaik bagi Tuhan. E maka kita pe sebagai orang tua zaman genduari, ngikut-ngikut perkembangan anakta e, maba anak-anakta e terlibat i bas kegiatan pelayanan gereja, melala kal orang tua kecewa, bahkan enggo latih kuakap lo begikenna nina. Jangan pernah merasa kecewa atas apa yang kita lakukan, amin pe langa enda maksimal hasilna. Berusaha kita memahami. Bagi Maria, dia berusaha memahami dan dia melihat perkembangan apa yang sudah dia lakukan selama ini terhadap kehidupan Yesus. Usahana e la sia-sia. Ras i bas ia ngelakuken usaha e, dia selalu rendah hati untuk melihat bagaimana yang harus dilakukan buat perkembangan anakna. Kita pe bage. Ula kecewa, ula putus asa, selalu kita berjuang, selalu kita gigih, notoken, mereken contoh teladan, gelah anak-anakta pe menganggap bahwa dia berkewajiban dan wajib akapna ia muat bagin i bas dahin-dahin pelayanan i tengah-tengah gerejanta. Seh maka lit ungkapenna, "Aku harus di rumah Bapangku, memberikan kemampuanku, diriku, bahkan hidupku untuk memberikan pelayanan bagi kemuliaan nama Tuhan." Enda me si jadi bahan PA Mamre i bas minggu enda. Janah pe lit dua penungkunen i bas diskusinta, i bas kita ngikuti PA Mamre enda. Sada nina, kai nge tujunna Yusup ras Maria maba Yesus ku Rumah Pertoton? Tujunnya adalah gelah Yesus terbentuk karakterna, gelah Yesus banci enda hidup dan patuh mengikuti undang-undang Tuhan. E lebe secara perbahanen orang tua ku anak bagi Yusup ras Maria nandangi Yesus. Gelah banci isehkenna tanggung jawabna ndalanken perintah Tuhan, ras pe perintah Tuhan e banci iangkai ras terdalinken Yesus i tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe penungkunen selanjutna, ras engkai maka Yesus tading i bas Rumah Pertoton? Karena Yesus sudah dapat menerima dan merasakan pengajaran itu, ras pe pemahamenna enggo terbuka, ras pe lit ketedehen atena lako banci membenahi dirinya, ras pe enda tole-tolen ia ngaloken pengajaren kerna sura-sura Bapa si ni Surga si enggo mengutus ia ku doni enda. Bage pe selaku anak si patuh nandangi pengajaren si ibereken orang tuana, bage pe para-para rabbi Jahudi si ngajari ia bertumbuh. Si peduaken, lit nge genduari budaya Karo si bertahan kerna mereken kesempaten man anak-anakta guna mbentuk orat nggeluh si mehuli arah pengajaren orang tua? Adi sikataken lang pe la kabo pas. Adi sikataken lit pe tentuna enda enggo me enda bagi si jarang. Tapi untuk menjawab penungkunen si nomor 2 enda, marilah kam kerina Mamre. Turiken rikutken pengalamen-pengalamenndu, gelah arah pengalamen si lit i bas kegeluhenta, banci kita saling mengingatkan dan saling membangun. Sebab adi siidah nai budaya Karo enda, melala kal turi-turin pengajaren si ibereken man anak-anak e, gelah banci tehna orat nggeluh si mehuli arah pengajaren orang tuana. Adina enda mbarenda dahndu melala nge enda i bas budaya Karo si enda. Tapi lit kekhawatiren kami i bas jaman genduari. Apakah kita sebagai orang tua tertanam denga nge bas kita pengajaren si e bagi kita ngaloken i bas orang-orang tuanta si nuria, lako banci siterusken enda ku anak-anakta? Penungkunen nomor 2 enda mengevaluasi diri kita, memperbaiki, bahkan membenahi diri kita untuk yang lebih baik lagi i bas kita melestariken kebudayanta orang Karo, i bas nerusken orat nggeluh i bas pengajaren-pengajaren si mehuli man anak-anakta. Enda me si banci ituriken kami i bas PA Mamre i bas minggu enda. I ja kurang lebihna, mari kita sama-sama saling melengkapi i bas kita ikut muat bagin i bas PA Mamre i bas minggu enda. Tetap semangat kam kerina Mamre, Tuhan Yesus si masu-masu kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo iorati kami. Bahan maka perenungen enda nambahi hal si mehuli i tengah-tengah kegeluhen kami, bage pe i tengah-tengah keluarga kami, bage pe i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu. Pasu-pasu enda kerina, sebab kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu, i bas Kristus kami reh ku adep-adepenNdu. Amin.